Llongyfarchiadau ar dderbyn dy gynnig. Y peth gorau o gweithio yn y brifysgol yw bod mor agos at sedd pŵer, sef y Senedd a Llywodraeth Cymru. Da chi wedi cael cynnig lle i ddod i astudio Gwleidyddiaeth neu Gwleidyddiaeth Rhyngwladol yma yng Gaerdydd. So'r peth cyntaf ddweud ydy llongyfarchiadau. A wedyn dwi wedi cael gwys i awgrymu pam ddylech chi dderbyn y cynnig. A mi fyswn ni'n gallu siarad am y ddinas, sy'n ddinas hyfryd iawn. Dwi'n byw mas 15 mlynedd. Mae o'n ddinas hardd, mae'n agos at natur. Mae yna lot fawr yn mynd ymlaen yn ddiwylliannol yma, felly mae'r ddinas yn atyniad. Fyswn ni'n gallu mynd ymlaen ynglyn â'r ffaith bod ni'n agos iawn at Llywodraeth Cymru ac at Senedd Cymru ac efo cysylltiadau agos. Mae Llywodraeth Cymru yn llythrenol drws nesaf i'r adran ac mae hynny yn gyffeiliad a gyda ni gysylltiadau clos a mae yna lot o wleidyddion a gweision sifil yn mynd a dod ar draws y ffordd a mae hynny yn ychwanegu at y profiad. Ond y prif beth, y prif atyniad dwi'n meddwl ydy bod gynnau lawer iawn o cydweithwyr ardderchog. Peth gorau am Gaerdydd yw'r ffaith ei bod hi yn brif ddinas, ond mae hi'n ddigon bach i allu teimlo bod rhywun yn dod i nabod y ddinas, dod i nabod y bobl a gallu gwneud y mwyaf o bobl sydd gyda hi i gynnig. Mae'r brifysgol yng nghanol y ddinas a mae'n bosib i cerdded i siopau, tafarnau a'r clwbiau. Hefyd mae'n hyfryd cael y castell a'r stadiwm rygbi enwog mor agos. Fy hoff beth i am Gaerdydd yw ein bod ni mewn prif ddinas bach ond prysur iawn. Fy hoff beth i am Gaerdydd yw parc biwt. Mae'n bac bendigedig nghan ddinas a dwi'n seiclo i'r gwaith bob dydd a dwi'n seiclo drwy'r parc ac felly mae'r siwr i'r gwaith yn hyfryd. Felly dyna pob bydd beth i am Gaerdydd. Fy hoff o rannu o weithio yn Ysgol Y Gyfraith a Gwleidyddiaeth ydy'n lleoliad ni yng Nghaerdydd. Dyna ni'n agos i'r Llywodraeth a'r Senedd ac hefyd yn agos at gwmnïau cyfreithiol mwyaf Cymru a setiau bar gyfreithwyr Cymru. Felly mae hynny'n rhoi mantais i ni a'n myfyrwyr ni i weld sut mae'r gyfraith yn gweithio o ddydd i ddydd. Y peth gorau am yr ysgol yw'r amrywiaeth o bethau ni'n gallu gwneud yma. Mae ydych chi'r gyfraith, mae ydych chi'r gwleidyddiaeth, mae gennych chi'r cyfleoedd profi'r gwaith ac mae gennych chi criw o staff sydd wir yn poeni am sut chi'n gwneud ac eisiau annog chi'n gwneud eich gorau. Fy hoff beth i o ran yr Ysgol Gyfraith a Gwleidyddiaeth heb os yw'r myfyrwyr. Dwi'n mwynhau fawr iawn dysgu ar cwrs gradd a ni'n gweithio'n galed wrth gwrs yn y seminarau, ond ni'n cael lot o sport hefyd a dwi wrth y modd pan mae myfyrwyr yn gwybwydig ac yn egnïol am y gwaith. Felly heb os hoff beth i am yr Ysgol Gyfraith yw'r myfyrwyr. Ni'n edrych mlaen i'ch gweld chi yn 2025.